chỉ chụp bài ấy bia miền đây này miền hồng đá đá ở từng vuông ấy có mùi gì đi từng vuông rồi từ nào bỏ vị chua một này thơm này này chỉ bộ phết đam chấm sơn hai thập bây giờ bia nẹp sau cái liền đấy những ai giờ tập ra ភ្នំត្បែងគឺជាដែនដីដ៏ពិសិដ្ឋដែលមានទីតាំងស្ថិតនៅចម្ងាយប្រមាណជា15គីឡូម៉ែត្រពីទីរួមខេត្តព្រះវិហារដែលគ្របដណ្ដប់ស្រុកចំនួន5គឺស្រុកគូលែនស្រុកសង្គមថ្មីស្រុករូវៀងស្រុកត្បែងមានជ័យនិងក្រុងព្រះវិហារបងប្អូនមួយចំនួនពិតជាបានស្គាល់រួចមកហើយអំពីតំបន់បេតិកភណ្ឌធម្មជាតិមួយនេះដែលជាគោលដៅទេសចរណ៍ដ៏មានសក្តានុពលមួយប្រចាំខេត្តព្រះវិហារ តំបន់បេតិកភណ្ឌធម្មជាតិមួយនេះសម្បូរទៅដោយធនធានធម្មជាតិព្រៃព្រឹក្សាជ្រលងដងអូនិងទឹកជ្រោះតូចធំយ៉ាងស្រស់បំព្រងហើយក៏ជាជំរកសត្វជាច្រើនប្រភេទផងដែរដើម្បីឡើងដល់កំពូលភ្នំនេះអ្នកទេសចរត្រូវធ្វើដំណើរតាមកាំជណ្ដើរមានចំនួនប្រមាណ 1345ដែលអមទៅដោយទេសភាពធនធានធម្មជាតិដ៏ស្រស់បំព្រង សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍មកកាន់ vlog របស់ខ្ញុំ ខ្ញុំមានអាជីពជាអ្នកថតរូបហើយក្រៅពីអាជីពជាអ្នកថតរូបរបស់ខ្ញុំខ្ញុំចូលចិត្តដើរផ្សងព្រេងបែបបោះតង់បែបឡើងភ្នំឡើងអីចឹងទៅហើយឥឡូវនេះខ្ញុំកំពុងតែនៅទីតាំងមួយគឺនៅភ្នំត្បែងខ្ញុំបានឃើញភ្នំបានឃើញរូបភាពរបស់នឹងតាមរយៈ Facebook បងប្រុសម្នាក់ឈ្មោះបងលួនដែលគាត់ Facebook បងគាត់មានឈ្មោះថាចៅលោកតាភ្នំត្បែងឥឡូវបានមកហ្នឹងបានមកជួបគាត់ហើយនេះគាត់ហេឡូសួស្តីបងសួស្តីអូខេភ្នំត្បែងពីក្រោយខ្ញុំនេះដូចអ្នកទាំងអស់គ្នាបានឃើញហើយវាជាកម្មចន្ទាឡើងទៅលើភ្នំអញ្ចឹងយើងធ្វើដំណើរឡើងទៅលើភ្នំទាំងអស់គ្នាញ៉ៃនេះរៀងហត់ហត់បន្តិចហើយបួនឡើងបានបន្តិចអូខេសោះតដំណើរទៅមុខទៀត បានប៉ុន្មានភាគរយបងដែលយើងឡើងមកនេះ បាន 5% ទេឥឡូវខំបដាបដាហើយវាមានចំនួនប្រមាណកម្មដែរបងកម្មចន្ទាវែងនេះ1092កម្មបាទនេះទាំងអស់គ្នា1092កម្មតែកម្មរៀងវែងវែងវាមានកម្មវារៀងញឹកដូចចន្ទាទៀះយើងឯងហើយបន្ទាប់ពីឡើងបានពាក់កណ្ដាលបងលុនគាត់បានប្រាប់ ពីវិធីក្នុងការឡើងដើម្បីកុំឲ្យយើងងាយនឹងហត់ងាយនឹងចុកជើងយើងមានរបៀបដើរឡើងកុំឲ្យហត់ជាដើមចេះបាទដើរកាត់ចុកកាត់ឡើងចេះអានឹងបើសម្រាប់ខ្ញុំផ្ទាល់បើខ្ញុំស្ពីវ៉ាន់បើកាន់តែហត់ខ្ញុំកាន់តែដើរមកកម្មអញ្ចឹងខ្ញុំដើរចុងធុនទេខ្ញុំដើរបាទដល់អញ្ចឹងអាចរណាបេះដូងមួយចង្វាក់ហ្នឹងវាដើរធ្វើដំណើរការស្រួលបាទបង យើងឡើងទៅបានរហូតយើងឡើងទៅបានរហូតហ្នឹងទៅអត់ប្រដ័យទេទៅដូចជាសុបាយហើយយើងអត់បានគិតទីវាទេដល់អញ្ចឹងណាបាទយើងអារបៀបលក្ខណៈយើងដើរលេងនេះយើងដើរបានទីអត់ហត់ទេបើសិនជាយើងឡើងត្រង់យើងឡើងត្រង់ចេះទីមួយបើយើងលេខខោតឹងហើយយើងលើកជើង យើងលើកកពស់ទៀតបាទយើងលើកជើងដោយសារកម្មវិធីរៀងកពស់ហ្នឹងយើងប្រឹងលើកជើងចេះដល់អញ្ចឹងវាតឹងវាតឹងវាតឹងជើងវាតឹងហ្នឹងដូចថាវាអានេះបើគិតជាឡានវិញគេថាអកសើគេឡើងទូនមកកាន់តែអកសើគេកាន់ចាក់គូដូចគ្នាបាទដូចឡានដូចម៉ូតូគេឡើងផ្សាតដល់កាច់ចុះកាច់ឡើង ហើយពេលនេះពួកយើងបានឡើងមកដល់លើភ្នំហើយតែពួកយើងត្រូវបន្តដើរដីរៀបបន្តិចទៀតទើបចូលទៅដល់ក្នុងភូមិហើយពួកគាត់គឺជាអ្នកជញ្ជូនឥវ៉ាន់ឡើងមកលើភ្នំឥវ៉ាន់នេះពួកគាត់ជញ្ជូនមានទឹកសតភេសជ្ជៈអីនឹងសាំងជាដើមមានឥវ៉ាន់អីផងបងស្ពីជញ្ជូនឲ្យឡើងស្ពីយកមកលក់ខ្លួនឯងហីបងចាឥឡូវនេះពួកយើងឡើងមកដល់ខាងលើភ្នំហើយ ឡើងមកផុតកម្មជាដើម1092កម្មហើយយើងដើរផ្លូវរៀបតទៅទៀត
bạn tới đó bọn đồng bộ vật đồng bộ khmai luôn hay chứ man mai tí bạn đó bọn chúng đã tới phải chi 400 mét chúng lăng cam chúng đã 253 cam tí bạn đó vọt ok đó chúng ta đó mai tới một điểm nếu tất cả các bạn đang mơm cả mạp bên nhé cứ bong cột rạp tha cột rạp tha đang đo nó lơ thầm mò vía đo mấy giờ bông nắng vía nhung thọ khơi vía bong nó lơ thầm mò thầm mà đào bông thầm mò đào cái bông bông vía lơ thầm mò từ bả nó mơm nó vía lơ thầm mò rồi hay mơm đôi chút nhé cái vô một túc cho lấy cái đàn giờ vía trên đam trên play trên đam trên rư vía mê tiền từ vía khó việc có cái kệ bởi cái con thì cọp đấy bạn đoạn đấy bạn về bạn về trên cái cao trên fly về biển đổ và nên ăn thì anh ấy sẽ đoạn đấy ăn cả đuổi cái giờ tôi phơi ấy bán không không anh ấy đôi chia thăm được sai rồi bớt bớt sân gì cái cặp nắm cái tre cà về xong cùm một về được chia và bộ phết về là vinh được vinh bạn đấy cái tre về là vinh và cái tre li về xong nằm một mũi nàng là cái trời liền đi về từ chia nó bên làng một đoạn hàng lớn bông luôn còn miên mật tô để ai ở dương phơi đầm na đợi chi mật tô ban vận tải môn đường trên đầm na tới bụi dương có nhà mà hạt ngày trăng chi muốn sân bên top pi hạt ngày trăng rụi hái bụi dương có ban trên đầm na tới tì tăng đầm bông hay tì tăng đầm bông cứ bông luôn ban nom nhôm từ mờ tôm để cọt ban phơi nước nóng bảy hay cùng lòng bay để bùi dương đá tới bùi dương bạn khởi mồm khởi sinh nam chung một cuộc cai rồi bỏ chụp bay nâng rôm sẵn mòn bay ấy chỉ đam hay nè từng học này tôm đại bông lôn cất bàn song lang nâng cứ cất song lang sầm rạp bề khác cất mau sầm rạ lên rạp sầm lên sạt bay hay nâng chạm thọt sạt bay để về họ mau tôm nơi chật tôm nâng phong đài ແລະມີແຕ່ສົມເລງສັດອີ່ຢູ່ຈົ່ງເດບໍ່ຮູ້ຊຸໄວ້ຈັ່ງໃດບໍ່ເລງໄປຢູ່ບາດຊິຊາຊາຍໄປປຶກໄປລຽງຈັ່ງໃດໃຫ້ໄປຍັງເຄີຍຈັ່ງໃດຈັ່ງກາເວມາຕົມເລງຕົມເລງແລ້ວເວອັດດັງຖ້າຍັງໃນຄັ້ງນັ້ນຄັ້ງເຕີເດຍັງເຖີບໍ່ລົມຫມູ່ເດຍັງເຖີລຸບຽບຂອງເວເດຍັງເຕີບໍ່ຍັງເຖີບຽບສົບບໍ່ເຖີສົບບໍ່ເດຍັງເວອັດດັງໄປຄ້າຍດັງຖ້າເວຈັ່ງກາເ
Bây giờ dùng việc đá lên bên này. Chịu. Chịu chụp rồi ấy bây giờ, miền này đã. Miền hồng đá đá ao là đá chịu. Vì từng từng vong ấy có mùi gì đi từng vong rồi đào miếng sâm bọt như thế miếng sơn nam bọt vị chua này sơn nam vị chua đầy chua sữa lắm នេះគឺជាជ្រលងអូមួយដែលជាប្រភពទឹកហូរទៅកាន់ទឹកធ្លាក់តាម៉ាជាកន្លែងទឹកធ្លាក់ដ៏ស្រស់ស្អាតមួយនៅលើភ្នំត្បែងនេះផងដែរហើយបងលន់ក៏គិតបានប្រាប់អំពីឈ្មោះដើមឈើខ្លះៗមកកាន់ខ្ញុំហើយបន្តពីឈូនយាយគ្នាបានមកសន្ធុមកពួកយើងក៏បន្តដំណើរទៅទីតាំងមួយកន្លែងទៀតជាកន្លែងដែលពួកយើងត្រូវសម្រាកនៅយប់នេះផងដែរ lần này phụ dân ban một đo cái lại để phụ dân tra kiện để giúp nâng ấy nâng cái lại nâng cái hơi thở viêm tắc kè hay nâng cái non như mình chia chia tôm để phụ dân tra sâm rạ để giúp nâng hay phụ dân một đo phụ dân chọn rừng chọn ấy sâm rạ màn thu sấn hay bắt tốt máu phụ dân từng ngụt tật buồn nơi thằng cào nơi thằng
hay bên top pi ngụt từ rồi ấy bụi dương của bạn đẹp chom rồi oh và cạn phơi đã nằm bài những phơi hộp hay à hà bỏ bụi dương miền sạch cỏ miền trái khô cũng tia chừng. Sơm rạp này đã chưa chất lang phun bọt tăng cứ bất chợt đang ngay thả hộp từ ngon đấy cứ viên nghi sưu còn cá với chọc đã tam khuôn. Ông long phải để bụi dương cùng phong tài phơi hộp bảy tết cỏ riệp lịch bò lăng cỏ hóm cháu hay à cá thiệt chọc bỏ tích tích cứ bất chợt lo mình tên. Hãy bên tòa bì bùa dương nhằm rùi giấy bùa dương của bạn của anh dạy khi nên lên mình thích một đường bùa dương chỗ đệch. Rồi xuống đây điện thằng ốc này là phê này phê phật hay nhóm ngợp màu cư bật chì mẹ rõm thật sọc sài là ốc lăng mình tên bùa đi xa. Ngợp màu cư chọt bọ màu là hai chú môi nâng xùm lên bọ sát bầy. Vì dùng làng rung bông bình bầy thầm đoàn hai nì nâng kháng nì. Nâng kháng kháy khăn nông nhóm nì bầy hạ tất cử bông tài rìa. Chàng màu râm chú môi nâng chong bầy. Chú môi nâng chong chớ hay vì mơ tớ cứ sát kháng mình tên. Hai nâng kháng nì bông luôn ngô kết cử bông tài. Đàm tức đầm bầy bụi dương bàn sọc mi đầm bầy bụi dương bàn chong khuê. Bố vi chê à hà sân than phnom ni nhom pê để lang mô bị đieng chọt khlang mên nè chọt jeung lang mô tam chân đà nó chọt chương chọt ấy nên tên tại đó lịch lang mô đó lơ vi tới gì riệp tới gì sân than đây riêng ni ba hay tam pứt tằng ngong mình nhom tại tới kết tha chương mơ bị chi ngai suan đê phnom nưng vi sruột vi sruột jeung lang mô ba ban đê mô sruột nưng tiệt tông nưng rđâu prang hay nưng rđâu vsa nưng vi tịch sĩ mô na sạch jeung nưng như tới tiệt tông nâng rồi đầu răng rồi đầu sáng rồi đầu sáng sạch chiềng còn tái rồi đầu răng anh ấy có về riêng về đôi chập đầu sạch mình tịch đại bộ đôi sáng liệu cái nạp bị xe bao viên đó bộ đôi sáng đôi sáng về riêng chập đầu lo với nhau khả năng vì miền cà chờ cà ấy hay cái open nữa người hay mới đôi chia đàm pre đàm viên ấy chân cài này liệt cái nạp sạch tại cái nào vì chỉ liệt cái nạp bị xe bỏ rớt đầu viên đúng không với sao tại đam chơi khác với ọt trên cà nó rớt đầu với sao thì vì trên cà trên khoai nó rớt đầu với nạn sau bây tao bái thì trên cà trên khoai và sao dương mò khai và sao bạn không phải tao bái đây này đây này về liệt cái nạp bị xe lần này dương bàn riệp chom cái này để dương chụp ảnh hộp rồi đó hay dương riệp chom tục đạn sầm ram dương chom sầm ram chom ấy vô từ vĩnh hay cái này cái bộ ai văn khó ai bỏ dân cơ thì chom rùi đá hay bye bye tiệm đam tụi bay bye bye dân bắt đầu đâm ná từ what what from rùi nè bông đó let's go lời ní nhóm của bông nữ cái lại bia bia sẽ là lo mình tên lời từ vật nông sùi bao dưỡng của ta một đo cái lại nít bong cật bong hà nhầm phi đam sầm màu bật đam cái gì không đam phong sầm màu đam phong sầm màu như từng ngọc này sẽ mở nhầm đại ruột như từng ngọc này mở viên tam bồ tràn nơi khai khai phẳng đấy có miền khai phèn tiệt khai phá vì sầm bồ tràn nơi xa khai nét viên từ bên lúa ha ba về việc cập bùm vì ở toàn bài vì ở toàn rìa rồi riêng cập bùm vì cứ bài này tại ở nông khang khang nông nó có miền tật này khang nông nó miền tật nơi nơi bị khmer đấy bạn nhau quật lo ở vịnh nôm đam dương vịnh nôm đang ở đằng bạn à bạn quật cần mà sai hay quật trọ này quật trọ này đường này hay quật đại chấm hỏi lo mình đang nôm hay về chân hơi hay chân máu tụm rống chân hay tụm rống được cà nè rống nè và ok nên những cái hai thợ việc sạch sò việc sạch sò này cứ vì miền đây sạch tràn hay sạch sò sò sờ tại đôi đây sạch sờ một đấy tại sạch này cứ nó lớp nùng thế hay nè đừng ngó cái này nè cái chim mơm dân sinh mà giáng hay cá bò bê mơ tới cứ sạch mình tên vì miền cá mũi mơ mũi chân mỏng hay nơi bên nick chi rồi đây đã bị chân cá chân tiết chân nghi sưu rộ mình tên hay thợ bây giờ vía nè sau cái liền ấy, dương ai vô tập ra bàn hay dương rô vi ai bàn tràn máu dương đạn tràn hà lời xuống tới dương nằm từ cái đại bố chỉ trông được tài thật của bạn này hả
nếp chìa phai phlu, đàm phlu nế nếp chìa lập nế nếp phai nế, phai trăm nế phai anh ấy chừng ai cho hộp bán mớ bẻ muối nếp chừng ai cho hộp bán cái hộp tổng bầm tê nó nhằm tên được mùi bầm tê ba cái bọn chạy và anh ấy về riêng phai tối tối chế về việt thống và bần bần gọt này. Ồ, sao không? Cái bọt sổ về, cái bọt sổ sổ mất. Cái bọt như thế, cái sổ về. Cái sổ như sổ ớt sơ ban thế, đời sai về tội. Cái sổ như má. Cái tộc bầm tê, hầu bàn. Anh ấy mình cửa, cửa cửa với bộ khám này. Cửa. Hay vì... Vì mình tùm tê này, vì thật lẽ đầy thông thông đó. Anh ấy chủ em ông bà này thay nhằm chay của bán là tôm của bán ba. Ba. Ừ. Phải rủ chiên với chủ em chủ em bên ấy dường mà đó thì tăng vọt phùm sruôi từ gồm cái hàng thang vọt cái chào thì tăng vọt phùm sruôi từ gồm vọt lành vọt cái chào này vì mình sẽ thay đổi của vì nó lớp phùm tập bài hình mối bằng đài dường phùm đồng nào mà vì vọt một khóa mà đó thì nói vì đôi chỉ làng bọn tình hay việc của bộ chiến kế vọt phùm sruôi này vì miền tì tăng một cái vong hay nở lờ nứng vì đây mà chèn ngỏ nhưng mà đào một cái hố hay những thời tham liên về phía từ cái tơ lon sẵn dùng mấy chai chàng sẵn anh đang hàng rong nó chi sọc sừng cung mây rồi có phun trời cho nó nói chuyện hướng vọt xoài thông nở nứng miền trời dừng làng màu trời làng màu bà. Nè kháng xuống mấy cái làng màu vừa bọn cửa ấy cái làng màu tạm đấy để dự kháng làng màu trong cái làng trồng phương mình á thì làng màu បន្ទាប់ពីចេញពីវត្តភ្នំស្រួចឥឡូវនេះពួកយើងបានមកដល់ទីតាំងមួយកន្លែងទៀតហើយហើយនៅទីនេះហៅថាវត្តរអាងថ្ម3ដុំហើយនេះគឺជាអាស្រមលោកតាសួងហើយអាស្រមរបស់គាត់គឺមានរូបសំណាក់មន់ជាច្រើនដោយសារនៅនឹងអាស្រមលោកអើសួងនឹងសម្បូរមន់ដោយសារលោកតាពីដើមគាត់ចូលចិត្តមន់គាត់ចូលចិត្តដូចជាមន់ជុលគាត់ចូលចិត្តចាំមន់អីចឹងបាទដល់ឡើងដល់អញ្ចឹងហើយក៏គេឃើញមកក៏គេចូលមកមកថ្វាយគាត់តាកតងនឹងផងបីដុំនេះតែងតែមានភ្ញៀវទេសចរឬក៏លោកយាយលោកតាគាត់មកបន់ស្រន់នៅទីនេះច្រើនហើយដែរមួយនៅទៀតតែគាត់តែងតែមកបន់ស្រន់ប្រាថ្នាកិច្ចការឬក៏ដូចជាប្រឡងធ្វើកិច្ចការមួយតែងតែបានសម្រេចពួកខ្ញុំអសាជូនពួកគាត់មកដែរគាត់អសាបន់ស្រន់ធ្វើវិធីទៅគាត់សូមបានសម្រេចមែនហើយថ្មបីដុំនេះប្រកែស័ក្តិសិនមែនហើយថ្មនេះយើងអាចឡើងបានទេព្រោះបើសិនជាយើងដឹងហើយយើងឃើញបំពេញវាអាចឃើញភ្លាមភ្លាមដែរបាទព្រោះខ្ញុំធ្លាប់នៅនេះដឹងណាបាទបើសិនជាយើងគោរពយើងដាក់ដៃលើនឹងហើយយើងយកមកស្លាប់ក្បាលសុំសុខសบายជារោគាឬក៏យើងទៅអោបថ្មនឹងយើងដាក់ក្បាលលើអីចឹងទៅល្អនៅទីនេះមិនត្រឹមតែជាទីកន្លែងសក្ការៈបូជាទេតែក៏ជាទីកន្លែងទាក់ទាញភ្ញៀវទេសចរមកកំសាន្តបោះតង់ព្រោះនៅទីនេះមានពើងថ្មធំដែលអាចឲ្យយើងមើលទេសភាពព្រៃភ្នំមើលថ្ងៃលិចហើយនៅរដូវវស្សាទីនេះក៏អាចមើលសមុទ្រពពកបានផងដែរភ្ញៀវទេសចរគាត់មកលេងកំសាន្តច្រើនលើទីមានដូចជាពេលបុណ្យជុំកឋិនដូចជាឆ្លងឆ្នាំបងតែឆ្លងឆ្នាំសកលបាទបាទបាទតែចូលឆ្នាំមានតិចដែរចូលឆ្នាំខ្មែរយើងនេះជាពិសេសបុណ្យខែបុណ្យជុំនឹងបាទនឹងក្រានក្នុងរយៈពេលមួយយប់ពីរថ្ងៃដែលខ្ញុំបានមកលេងនៅភ្នំត្បែងនេះខ្ញុំពិតជាទទួលបាននៅបទពិសោធន៍ថ្មីថ្មីនឹងស្គាល់អំពីប្រៃភ្នំឈ្មោះរុក្ខជាតិមួយចំនួនដែលខ្ញុំពុំដែរបានស្គាល់ពីមុនមកសម្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នាដែលកំពុងតែទស្សនានៅវីដេអូមួយនេះខ្ញុំពិតជាលើកទឹកចិត្តដល់អ្នកទាំងអស់គ្នាក្នុងការចូលរួមធ្វើដំណើរកំសាន្តបែបនេះពីព្រោះតែវាជាចំណែកមួយជួយដល់សេដ្ឋកិច្ចបងប្អូនដែលកំពុងតែរស់នៅក្នុងសហគមន៍សម្រាប់ខ្ញុំខ្ញុំនឹងមកទីនេះម្ដងទៀតនៅរដូវវស្សាពីព្រោះតែខ្ញុំជាអ្នកដែលចូលចិត្តប្រៃភ្នំចូលចិត្តបោះតង់ហើយដំណើរកំសាន្តបែបនេះខ្ញុំហៅថាជាដំណើរកំសាន្តទេសចរផ្សារភ្ជាប់ទឹកដី